Udah itu udah dibayar tadi. Udah tenang. Ini nggak tahu tuh.